Sam 27. Phatna thumna. David la. Toupa ka vak leh hon hondampa ahi, kua ka lau dia? Toupa ka hinna insang ahi, kua ka kihta dia? Thil hoihlou hihte hon dou leh ka melmaten ka sa nek tumin hon sual lai un, a kisui ua a puk chiat uhi. Sepaih pawlten hon sual tumin hon giah khum mahle uh, ka lungtang in a kihta kei ding. Ka tungah kidouna hon suak mahleh, huchipiin leng ka gingta tinten ding hi. Toupa kiangah thil khat ka ngen a, huai mah ka zong ding. Toupa kilawmdan mu ding leh a temple a thu dong dingin, ka damsung tenga Toupa inn ah ka om gige theihna dingin, mangbat ni inn a bukta ah hon koih khian ding ahi ngala, a humbitna puanin a hon sel ding a, suangpi tungah hon khakai ding hi. Tuin hon doute, hon umsuakte tunglam ah ka lu dopkangin a om ding. Huchiin a puanin ah nopna kithoihnate ka lan ding a, la ka sa ding. Toupa aw, ka aw a ka hon sap leh ngaikhia inla, ka tungah zahngaiin dawn leng hon dawngin. Ka mel zong un, chi a na gen laiin, ka lungtangin na kiangah Toupa mel ka zong ding ka chi hi. Ka lakah na mai sel kenla, na sikha hehin hihmang ken. Nang zaw hon panpihpa na hing gige. Hon hondampa Pathian aw, hon paikhe kenla, hon paisan ken. Ka nu leh ka pan hon paisan ta uhi. Himahleh Toupan a hon pom lai ding. Toupa aw, na lampi hon ensak inla, ka melmate ziakin lampi phei mahmah ah hon pi in. Hon doute ut ut a hih dingin hon pe mahmah ken. Theihpih diklouten hon sual ua, nunsiat thu sekhe nakten, mihing gamah Toupa hoihna muh kigingta lou hileng ka bahta ding hi. Toupa ngak gige in, hatakin om in, na lungtang kihihhang in, ahi, Toupa ngak gige in.